ngaben yang disebut dengan napi nika penyucian awal dari orang meninggal. Bahkan kalau di Bali kita sebut ngaben nika adalah pembakaran mayat nggih. Padahal yén di India nika pembakaran mayat nika disebut dengan napi? Antyesti nggih, upacara terakhir bagi yang meninggal. Kenapa terakhir puniki nggih? Mangkin niki riantukan yén sampun raga séda padem, layu sekar, ampun ten nyidang berkarma. Karena sing nyidang berkarma, mawinan badan niki dipersembahkan nggih. Dipersembahkan kepada api nggih, dibakar nika badan tu, persembahan badan kita kepada Ida Sang Hyang Widi itu kembalikan karena beliau punya itu nggih. Nika sebenarnya inti pembakaran mayat nika nggih. Niki makanya luar biasa nggih ajaran Hindu niki, pengembalian banding ke matanem makelo ring siti drani, matitip di pertiwi dan berek di kota. Kalau bisa secepatnya nggih dibakar mayat itu. Akhirnya terlepas dari napi adane kekotoran-kekotoran nggih. Nah, niki pengabenan nika yang diutamakan adalah penyucian atman yang bersemayam dalam diri yang meninggal untuk kembali kepada sangkan parane dumadi nggih. Nah, niki intinya pengabenan nggih. Makanya setiap pengabenan wenang wénten pengaskaran nggih. Énten di jero, di setra wenang pengaskaran niki nggih. Pengabenan swasta wastane niki wénten nista madya utama nggih. Di setra wenang, di jero, di pakuburan wenang pengaskaran, bahkan di pemerajan wenang untuk sulinggih. Karena sudah napi, sudah meragan siwa nggih. Sekadi niku inti dari pengabenan adalah mengembalikan panca maha buta ke asalnya, menyadarkan atman roh yang akan kembali kepada siwa nggih. Atutur Sang Hyang Atma ring jati dirinya. Ha, tahu dia dirinya bahwa saya ini bukan badan, saya adalah Tuhan, Atman. Saya akan kembali ke Paramat Atman, kepada Siwa nggih. Itu intinya. Pemirsa Bali TV yang berbahagia di mana pun berada, punika taler pamilet sareng sami, nika indik pengabenan nggih. Itu tahap pertama puniki nggih, yang berkaitan dengan upacara napi, memukur nggih. Nah, setelah pengabenan nika, nah, niki wénten sané langsung nggih. Wénten sané abis ngaben langsung nglanus nggih. Langsung memukur, langsung unggahan nggih. Mangkin ring ngetren nika ring krematorium, ring kremasi nggih. Setra Badung nggih. Ampun kénten ring Sunyaloka, Tabanan, ring Antasari. Ratu kebetulan polih ngayah drika ring Setra Badung, nan taler langsung memukur. Sareng Tuaji memutru nggih. Nggih, nika nggih. Nah, niki nggih. Nah, niki kan sampun Ida Dané sareng sami niki kan sampun wénten 1 tahun nggih. Sédané nggih ampun. Wénten 1 tahun, wénten 6 bulan nggih. Wau mataki-taki, wau polih nggih. Nah, niki lebih ringan niki nggih. Niki adané ki 6 bulan nggih. Kembulin ki 6 bulan, kembulin prabea niki nggih. Nah, niki becik niki, niki pang polih lengkap puniki pamargi nggih. Wénten napi wastané, wénten ngulapin, wénten ngingsah, wénten nganggét don bingin, wénten pangaskaran, mapurwa daksina, malih jebos baosan, ampun kénten wénten napi? Napi adané? Maajar, ajar niki nggih, terakhir niki prakempa pesakih mawasan nika nggih. Ha. Indik mamukur puniki, sakadi punika wau wénten nunglanus sebut tandang mantri. Wénten tumandang mantri, 1 hari selesai, 2 hari selesai. Nika kabaos ring sastra puniki. Mangkin di Setra Badung sampun mamargi sakadi punika nggih. Nah, nika ring Sunyaloka taler, nah, niku tergantung napi nika masalah napi waktu nggih. Pang praktis mangkin nak liun napi pegawai, pang kapah prai puniki. Full nggih. Wénten di luar daerah dinas ngereh cuti méweh. Nah, niki diberikan oleh sastra niki. Agama Hindu nak bijaksana puniki. Nggih, bijaksana luar biasa sesuai, silakan pilih mana dipilih. Semuanya benar nggih. Nggih, semua benar nika nggih. Karena dasarnya sastra nggih. Nah, ring mamukur puniki, tengeten ya. Badan kasar niki, badan kasar niki ampun dipralina. Wénten geni pralina, oleh Ida sulinggih, ritatkala pembakaran mayat yang disebut dengan cita geni, nggih. Nika bakar dadi abu, nggih. Niki badan niki nak, badan niki nak berbau bengu puniki, nggih. Mogar kalin ka atma, da ja ketelun wai kan ampun bengu, garang buyung, nggih. Bulan niki kotor puniki, bengu buan badan niki nggih. Karena ada atma niki, makanya badan miik puniki ten nyidang berek ya niki, yadiastun duka, kan ada roh yang menghidup, itu yang disebut dengan kesadaran nggih. Tuhan yang bersemayam niki yang disebut dengan Atman Yotir, sinar Tuhan di dalam diri kita. Dan sampun Ida matilar puniki Sang Hyang Atman, nah, ketelun ampun pun mulai belatungan, ampun baunya luar biasa nggih. Nah, tahap kedua puniki ten kari badan kasar nika madasar antuk panca mabuta nggih. Mangkin karena dia diliput, dibungkus oleh suksma sarira, badan halus puniki yang tidak kelihatan puniki. Pikiran wénten ten, keinginan, ten ya. Kemarahan niki yang meliput ini setelah badan kasar hilang. Kan tidak kelihatan nika, halus nika, diganti mangkin wan nu miik-miik puniki. Nggih. Wan nu miik-miik puniki nggih. Nu miik-miik nika napi? Nika anggén ring puspa. Puspa napi wastane? Puspa lingga ring sekah kurung nggih. Napi nika satu wénten disebut napi? Sat mimang. Sat mimang saking ambengan punika nggih. Nika dibuat berbentuk angka 8 nika, angka yang napi, angka yang tidak ada putusnya nika. Artinya selalu berbuat kita di dalam kehidupan. Sat mimang, nggih, ampun wénten padang lepas. Lepas, ngelepasaken sananan napi perbuatan-perbuatan yang tidak baik nggih. Ampun wénten napi wénten malih? Wénten pucuk napi pusuh cempaka putih kuning. Ini kalau ndak ada 9 sampai 11 menawi. Nggih, isinya. Pusuh cempaka. Nggih, nu méwah-méwah puniki. Ampun wénten napi? Bungan pudak. Dija ngrereh bungan pudak mangkin? Sira ngrereh bungan pudak? Semeton sareng sami, boleh ada? Dija? Pida alus sing tukar nggih. Oh, di napi wantah nika di Patega dumun, kari nganggon, enggak nggih. Mangkin di paling ngalih meli mesti kawang nggih, ke bungan pudak puniki. Nggih. Ampun wénten napi malih? Selasih miik. Ha, selasih miik puniki. Kari wénten niki jero mangku polih nggih ngrereh nika selasih miik. Kudu ampun nika. Ampun kénten wénten napi? Meduri putih. Meduri putih dagingné nggih. Ampun kénten wénten napi malih? Bungan tunjung. Nggih, tunjung putih taler nggih, nika dagingné nggih. Ampun kénten wénten ratna putih nggih. Nah, nika dihias punika biar nggih. Karena itu linggih atma nika nggih. Linggih Sang Atma di Puspalingga, ring Puspalingga genahaken Sang Hyang Atma, litat kalung mukur. Wénten bukur taler nggih, bukur taler pakoleman Ida Sang Hyang Atma ring bukur nika nggih. Nah, nika terakhir napi? Blangsah buah nggih. Blangsah buah. Uning blangsah buah. Anggihan napi nak niki, ngarian napi? Ngarian napi? Rurup sinom. Dija genahné rurup sinomné? Di duur layon, duur kajang, duur peti. Nak ngudiang nganggo rurup sinom? Ha, kénten ngudiang nganggo bungan buah kénten. Napi ini ibu-ibu nu karya, uning ngarian rurup sinom? Ten. Nénten. Nggih. Mujahid. Napi kasukseman puniki blangsah buah nika nak ngarad atma niki. Atma di sunya mangkin arad tuun pang nyak malinggih di Puspalingga. Nika ampun ngarad atma, makanya setiap kénten napi upakara kematian atau mukur mesti nganggén nika nggih. Keliling pun ngalih mangkin nggih. Ngarad atma. Ten kénten. Percaya napi ten? Percaya, nénten percaya, lah jak mati malu seken té ya ngarad atma. Kénten niki tatwané niki nggih. Niki ampun. Niki mawin méwah puniki. Nggih. Samping nika madaging ten mirah niki dagingné, jemak di atas nika mirah nggih. Ampun kénten wau madaging napi? Napi? Don? Don bingin, ruaning bingin. Nggih, don bingin puniki. Don bingin nika napi? Tanaman surga, nggih. Kénten ya. Akahné di sorga, punyané, bungané di mercapada, nggih. Don bingin, nggih. Nah, niki béda puniki, nggih. Lén nu lanang puniki jumlah don bingin nika 66 lembar. 66 lembar, lén nu istri 54 lembar, nggih. Niki kilipet tiga. Lén nu lanang malingap, nggih. Malingap, nggih. Éling niki, kayang niki ngajum. Éling niki. Lén nu lanang malingap, nggih. Lén nu istri. Makéngkén nu istri? Duh, ngudiang tengkaya. Tengkaya, nggih. Patuh cara di jumah ya. Patuh. Tengkayak. Oh, pun ngerti niki nggih. Nah, niki kayak niki sira polih ngajum niki nggih. Éling kan punika nggih. Nanti nika merajah nika nggih. Nanti Ratu Rajah ngajumnya tanggal 24 nggih. 24 nggih. Nggih, niki nggih. Pang sami uning niki, pireng puniki mangda sami uning nggih, bénjang pungkur penglingsir-penglingsir niki ampun ngancan-ngancan napi dah, berkurang puniki generasi muda puniki, yang muda-muda model Pak dosen, model oko niki, niki harus uning memberikan pemahaman termasuk Berayo Ratu Pekandelan puniki. Ya mangku nggih, deh nggih. Nika pang ten ada merajah niki nggih. Kebetulan wénten ring griya puniki. Ah nika. Nika memukur nggih. Memukur ampun polih puspalingga. Nah, dija letak kénten nah. Kasuksman memukur, inti memukur ring dija puniki. Wau ritatkala pengabénan, puncaknya, intinya pengaskaran. Nggih, merubah puniki. Nggih. Sedereng diabén, sedereng mepetik, sedereng pengaskaran, napi wastane atma ring Sang Layon. Nggih. Lén raga idup puniki yang disebut yang menjempati diri kita adalah atma. Nggih, atma Sang Hyang Atma kita nak nggih. Atma. Atman Brahman Akyam. Atman itu berasal dari Brahman. Tengah nggih. Dan sampun meninggal disebut napi? Preta. Ah, preta puniki wau meninggal puniki. Nggih, karena atman itu sudah lepas niki. Preta wastane. Enten ya. Nah, sampun lantas lén mapendem niki. Pendem niki tan mabén. Enten ya, wénten mendem nggih. Napi wastane? Pitra. Ah, pitra mapetanem niki di kénten di setra. Nggih, di siti dharani. Gambel lah Sang Hyang Atma kén Ida Sang Hyang Prajapati. Nggih. Pitra wadahne, sangkal pida-pida wénten nak ngerang, nak nyambat nih, temah pitra nasne gitu. Niki ampun, lén sing makelo sing abén matanem di setra, matitip di ko, niki ampun kal nemah pitra niki, mawin cepet abén nggih, lén dadi pan begitu séda layu sekar, langsung abén, énggal lepas tanggung jawab. Teng nggih. Nggih, pitra. Nah, lén ngabén, teng ya. Ampun ngabén, ampun petik kén Ida Sang Sulinggih. Sampun polih pengaskaran, sampun polih luluh nama, sampun polih pawisik, nika ranah sulinggih to. Ranah sulinggih yang punya nika. Ampun polih amari aran nika. Berubah meniki dari sang preta menjadi sang pitara. Nggih, sang pitara puniki ada lima tingkatan sang pitara. Mawin di sampun wus pengaskaran, ampun pun dados apa dan sumbu suwun nggih. Ampun lebih tinggi tingkat dari atman nika nggih. Sang pitara nggih. Nah, nika sang pitara mawin deh matur sembah ring sang pitara nggih. Ring tuntungin hidung nggih. Wénten nak ring dada nggih. Nah, itu sah-sah saja nggih. Nah, sampun dados sang pitara mawin bénjang puniki ritatkala tanggal 20 nggih. Ngulap ke segara, ngulap sang pitara. Nggih, malih jebos niki wénten pembagian upakara, wénten penjelas malih jebos nggih, sang pitara. Nggih, kan ngoyong puniki. Lén langsung ya di Setra Badung, langsung di Sunyaloka, langsung nglanus, malih jebos ampun status berubah niki. Satu hari bisa tiga empat kali berubah status nggih. Niki meneng dumun nggih, 1 tahun 6 bulan. Nah, mangkin kayang niki, ha, ampun wus ngulap kan. Kan linggih di penyeneng dumun. Nggih, di penyeneng linggih dumun saking segara, penyeneng sangga urip. Sané bakta mriku kan pengulapan. Genah ring penyeneng, genah ring sangku. Nah, di tanggal 24, wus ngajum sekah, wau wénten acara melaspas puspalingga. Langsung madaging pasupati, nggih, langsung nglinggihan silih asih. Nah, niki pelapas dumun puspalingga puniki, sané sampun meyas niki mangda bersih puniki, karena kagambel dening sira kadé ajak nyemak daweg ngajum, niki dibersihkan dumun. Melaspas, melasaken sanan lalu apa dan klesa kotor-kotor nika nggih. Bahan-bahan niku dija kadén polih di peken dija niki dipelapas dumun. Ampun polih wus melaspas puniki, wau antos linggih atma silih asih. Nggih, silih asih nggih. Anteg ampun kénten. Nanti pemangku madué ranah nika nggih. Anteg sangga urip sareng penyeneng ring puspalingga sané ring segara. Nggih, wus kénten genah ring bebokor kan wénten bebokor. Nah, wus kénten wau antos Ida Sulinggih ngili atma wastane nika. Ngadegang atma ring puspalingga dasar antuk puja nggih. sampun malinggih drika rauh ring pitra puja, wau pasupati. Napi kasuksman pasupati niki nggih, jero mangku? Pasu artine negul nggih. Pasu niku tegul artine. Pateh cara napi adane ring pascima, Mahadewa pasa. Tengah naga negul artine, ya, mengikat Sang Atman di Puspalingga. Nika sukman pasupati nggih. Ampun mapasupati. Nah, niki ampun malinggih di Puspalingga Sang Atman nggih. Tapi yakin nika nggih. Yakin nika enten yakin ngudiang raga teka mau nggih. Ngeten nggih. Nah, sampun kenten nglantur benjangne ring puncak karya nggih. Puncak karya, nah niki ampun intinya ring napi wastane ring puncak karya mamukur nika intinya mapurwa daksina. Upakara akeh nika, wenten padudusan alit, wenten catur rebah, wenten catur sari, sane polih suang pamilet. Niki wenten mapurwa daksina. Nggih. Niki intine mamukur. Mapurwa daksina nika artine mengelilingi payanyan. Payanyan nika artine napi? Simbol Gunung Kailasa. Simbol linggih Ida Betara Siwa nika ring napi artane? Ring payanyan. Nika keliling mapurwa daksina nggih. Mapurwa daksina ping telu. Niki artine napi? Promosi, promosi Ida Sang Pitara, nak kal madados Sang Dewa Pitara puniki, pun meningkat tingkat puniki dari Sang Pitara dados Dewa Pitara setelah, napi wastane? Setelah mapurwa daksina. Sedereng mapurwa daksina, wenten taler penyucian puniki. Wenten mapetik ring Sang Pitara nggih, ring Puspalingga, wenten mamargi Dios Kamaliji karena status Pitara niki. Nah, niki ampun matur uning puniki mapurwa daksina, matur uning ring napi? Panca Dewata nggih. Panca Dewata niki Betara Iswara ring kangin, mapurwa daksina, Betara Brahma ring kelod, Betara Mahadewa ring kauh, Betara Wisnu ring kaja, di tengah Betara Siwa nggih. Nah, niki pujan Ida Swetambara Dharam Dewam Swetan Capi Pitama Pitram Api Rita Iswara Dewa Namami. Mohon izin kan Ida Betara Mahadewa nggih. Banyak dadi panca dewata, pang dadi dewa puniki. Nah, wus mapurwa daksina, tanya, wau dados munggah ring payanyan. Ampun berubah status Dewa Pitara. Nah, nika Dewa Pitara umum puniki nggih. Len rereh ring Surya Swana, lontar Surya Swana, wenten lima tingkat mamukur niki. Ratu ngambil yang madya puniki, ni umum mamargi niki. Sareng sami niki. Pang ten bes cenik, pang ten bes gede, men gede nyanan ngedian-ngedian. Wenten pembagian. Satu wenten disebut dengan nyekah ngangsen. Nyekah ngangsen puniki ten nganggon napi wastane kekurung puniki, ten nganggon sekah buluh, nganggen napi kelakat sudamala. Nika payas ban kewangen. Ampun kenten di wus pralina ten madaging nganyut patutne. Sakewanten margi kadang-kadang anyut nggih. Pendem ring sor sanggah surya kenten pamargi. Yang kedua disebut ngeroras puniki nggih. Tingkat kedua disebut ngeroras. Ngeroras puniki mamukur, ten mamukur wastane ngeroras puniki ditutup roras lemeng. Niki nenten nganggen bukur, nganggen suku tunggal napi tane, sekah buluh. Sakewanten ten nganggen bukur. Ten nganggen bukur. Nika ten nganggen bukur. Ampun kenten nu ketiga niki mamukur. Tiga niki mamukur nggih. Ten nganggen napi, nganggen bukur puniki nggih. Bukur wenten tingkat nggih. Tingkat telu, tingkat lima, pitu, sembilan, 11 nggih. Nah, niki tingkat tiga, bhur buah suah. Ampun pun madya nggih. Bukur, buh, ur nggih. Buh loka urdah kenten pamargi nggih. Nah, niki nganggen bukur kayang nganyut ke segara, silih tunggil, sareng sanggah magenah ring bukur nggih. Kayang niki nganyut ke segara nggih, segara wus mapralina nggih. Nah, niki sampun, ampun wus mapurwa daksina, sampun munggah drika margi malih kenten padudusan, pajayan-jayan nggih. Nah, nika jangkep sampun nggih, ritatkala puncak karya. Taler madaging niki, tapi itu pengelengkapan niki wenten wayang, wenten topeng, kenten ya. Sidakarya, wenten napi wastane malih niki, wenten nak mamutru nggih. Bercerita tentang Sang Astika, bagaimana dia mencapai surga, menyelamatkan leluhurnya. Nah, niki sané polih napi amongan sampun wénten nggih. Nah, nika indik memukur nggih. Memukur nika sekali. Nah, ampun wénten memukur yang ketiga, ampun wénten malih yang disebut yang keempat nika maligia. Maligia niki tingkatan-tingkatan ring puri-puri. Di puri-puri puniki. Sané akéh mempunyai, memiliki napi wastané nika, braya, yang bisa mengambil pekerjaan besar nika nggih, yang hartawan nika. Maligia bagi kalih mangkin, wénten maligia lajur, wénten maligia punggal nggih.